Kinsa runakuna willakuynin. Chaqay Morocoma ayllupis kinsa runakuna sapa kutillapuni purirqanku chay chakinta, chay urquq chakinta. Sapa kutis chay wak kaq runaqa hisp'aq chay qhipata puriq. Imataq chaqay khishka wiñarqumusqa? Ch'akirqusqamá, chayman kuyita hisp'akiparqumusaq q'umiryarinanpaq kananpaq, hisp'akiparqumusaq wiñarinanpaq ima. Kay kunanqa wiñarinqa kaywan hisp'akipaspa q'umiryarinanpaq, hatun wiñananpaq ima. Kunan chaqay turaykunata turyamusaq waharqumusaq kay khishkata willarqunaypaq, wiñarqusqa chaymanta. Ahinatas chay runaqa sapa kutillapuni wayqinkunantin paykunaqa hisp'aq chay khishkapi kaq kasqa. 9 killañas kapun hinas huk unchay kay paykunaqa kasqanta asispa pukllaspa wakmanta wakarantaq kutillasqakutaq. Yaw turay, chaqay khishka wiñashan chaqay qhipapi. Manachu chaypi hisp'akipamuyta munanki wiñarinanpaq, turay? Ima nuqa hisp'akikapamusaq chay khishka. Imata turay turiyashanki? Qanllapuni chay qhipata purinki imallamanchá. Chay khishka wiñananpaq ari. Chaypaq ari hisp'akipamunaqa, imapaqtaq hisp'akipawaqri chaypaq ari. Mana rishaymanchu, qanlla puriy. Ya, phawas phawas ya turay. Imataq chaqay wawachu, imataq chaqay sinkurashan? Pitaq wawatachu wikch'un imananquntaqri? Turay haku qhaway quwa waqamushan. Turay, turay. Uyariway ari, wawa waqamushan chaqay mari pitaq wikch'un wawata. Ima ninki wawa? Ari wawa kashan ari. Qampaqtacha riki? Imata nuqaqta kanmari? Ahinata kanayukushanku qampaqcha wawayki paypaqcha nispa. Hina chay wawaqa kaqsi kasqa khishkaq chay runaqpiwan. Sapa kutillapuni hisp'aq anchayraykus chay wawaqa chay kaq qhasqa. Hinas paykunaqa chaypi tanqanayukushanku sapa kutillapuni wawaykin qampaqmi qampaqmi nispa. Mana nuqa wawaychu piq wawancha kayqa manachu qampaqta. Nuqata llanqhanashan tumpashankichis nispataq wawayki wawayki nispa. Mana, ima. Qanllapuni ya kay qhipata hamunki hisp'aq qampaqcha. Qancha apakunki. ¿Acaso irqiykipis kanchu? Chayta ya uywakunki irqiyki hina. Ima nispataq wasiyta chayasaqri, qusayta ima nisaqtaqri. Hayunparqupanqachi wawaytaqa. Mana wawaypis kanchari, kaytaqa uywarukus munasta munasparaq ari uywarukushaymanpis. Aparus apakus kay wata, llanqa millayta waqashan. Ahinatas chay runaqa mana wawayuq kaq apakusqa wasin ladoman. Chay irqiqa kinsa watañas kapun hinas. Chay irqichaqa hatunña kashan hinas. Chay irqiqa ichaqa pasaqllatapunis mikhusqa, mana saksaywan, manas imawanpis saksaytaqa hap'isqachu hinas chay taytaqa llakisqa yachay wasimanña apanan kasqa. Ay, imanaykusaqtaq kunanri, kay waway nishutapuni mikhupun. Hina llaqta runamanña manukapunipis mikhunamanta. Tatay, maypi kashanki? Imanaykusaqllataq kunanri? Tatay, maypi kashanki? Kaypi kashani waway. Niway waway. Yasta yaraqaykushawan, imata mikhusun? Chaqay mikhuna wasipi kashan, papa wayk'u mikhuna qañiwa hak'u ima kashan. Papa wayk'upas manka hunt'achun kashayta mikhuytaman ari, yaraqaylla yaraqaykushanqanta, mana saqsaytapas rikuwaqchu. Yaraqaykuwan ya, imanasaqtaq nuqa? Phaway ari chayta mikhumuy. Ichaqa chayta mikhusaq. Ya papay. Ahinatas chay runaqa wawanqa sapa kutillapuni ashkhata hina manuñas enteron llapa ayllu masinkunamanñas chay runaqa manupis kapusqa hina llakisqa puririshan yachay wasiman tayta kura. Imaraykuchus kay irqiqa irqikunamantapas mikhunanta maqallas qichupuq kasqa. Imanaykusaqtaq kunanri, tayta kusatachu phawasaq, marq'arachimusaq chaqay tatituq wasinman, iñina wasiman iñinanpaq. Tayta cura, maypin kanki? Hamurishayki. Kaypin kashani waway, imallapaqmi mashkashawanki? Tayta cura, nuqa mashkakushayki. Chaqay waway nishu mikhupun kapun, mana saqsayta rikupunchu. Hina nuqa nishani qan marq'arupankiman, hinapaschari kay waway mana nishu mikhuñachu kanman. Ari, nuqachu entonces marq'aripuykiman hinaqa allinpaschari kapunman. Dios mancha hap'ichipusunman tatituman hinaqa allincha kashanman wawaqa riki. Ya tayta cura, chikaqa paqarin chaqay wawayta Juancituta apamusaq marq'arukunaykipaq. Ya turay tutamantaña aparqamunki. Ya paqarinkama. Ahinatas chay runaqa tayta curaman puriq kahasqa, imaraykuchus payqa nisqa tatituman wawayta iñichipusaq hinaqa manañacha mikhupunqa nishutachu, unqunpascha kay wawayqa saqrapascha tintan nispas payqa niq kahasqa. Hinas chay tutamantaqa tutamantaña intipas k'aj nispa urqu puntakunata lluqsirqamushan hina urpikunapas chiw nispa nishaqtinraq payqa wawanta rikch'achishan tayta curaman pusananpaq. Imanaykusaqtaq kunanri? Waway haku haku nata tayta curaqta. Rato rato sayariy. Ay, tata, imata kay tutamantaraq rikch'achiwanki? Ay, puñuypis aysawan, misk'ita puñukusharani. Maytataq risun? Ay, haku haku rato na p'achaykiwan p'achakuy. Haku haku tatay. Qampuni molestashawanki kaypi. Haku haku. Tayta cura, maypin kanki? Kaypi kashani, waykumuychis, waykumuychis. Wayki wayki Juancito. Tayta cura, nata marq'arupay nishaykan chayta waway hamushayku. Ari, waykumuychis, waykumuychis kaypi allinta hanaq pachaman hap'iykuchisun wawaykita hinaspataq allin kapunqa, amaña llakikuychu. Ya tayta cura. Ahinatas chay runaqa tayta curaqa naman tatituman hap'iykuchisqa. Kay wawatan apachimuyki alliyananpaq. Kay wawata chaskiykuy tatituy, musuq wawata hina qampaq makiykimantan puririnqa nispas payqa tatituman hap'ichishan chay wawataqa. Hinas wasinta kasqanta kutipunku. Hinapas manallapunis kay irqiqa, manallapunis saqsanchu, mikhuykushallansi. Ima sumaq kay papa wayk'u aycha kanka ima. Tatay, huktawan ya yapaykuriway. May tukuytataq mikhunkiri? Maytañami yapayki, maytañama mikhunki, imayna hatun waqsaq kankiri? Yarqaykushawan ya, imanasaqtaq nuqa? Tindamanchu pasasaq, t'antata mañarakamusaq. Ya? May tukuytañama tindamantapas hurqunchis, imataraqtaq munanki, imaytan kunan pagasaq, mana nin qullqiypas kanchu. Tayta cura, padrinuychá pagashanqa. Mikhuyta munani, ripusaq. Pasaypas ari, mikhuylla kakushanki. Ahinatas chay irqiqa hatun wasiman chay llaqta wasinman purishan mikhuna mañakuq. Ahinatas sapa kutillapunis chay irqiqa mañakuq, manash llaqta runakunapas wasi masinkunapas quyta munaqchu, imaraykuchus kay runaqa yapa llaqtamanña manupis kaykuq kahasqa chayrayku. Chay irqiqa ichaqa manallapunis saqsaytaqa rikunchu, imaraykuchus chayqa karqan khishkaq uñan. Hina chay irqitaqa tatan niq kahasqa, tayta curawan tatanwanqa ninakuq kasqaku. Yachay wasiman kachasqa hinachu kanpas, yachaqanqa hinachu kanpas kay irqiqa, mana mikhunata ashkhatapas mikhupunqa nispas yachay wasiman kachan. Juancito, haway tayta curaykipa padrinuykipaqqa chaymanta chaqay yachay wasiman purinki yachayniykikunata mat'ipanaykipaq. Haway haway ratulla. Ya tatay, risaqchá. Mikhunata apachiwanki allinta, yarqaykuwan. Nuqaña apaykuchimusaq ashkhata mikhunataqa. Ya tatay, hina kaqtinqa ripusaq. Pasay pasay. Ahinatas chay irqiqa yachay wasiman chayarqun hina irqikunata maqayta kacharin, mikhunantapas tukurqapuqtin pasaqtas yarqaykuchikushan hinas maqallas qichuran mikhunankunata hinas yachachiqqa wahachishan tayta curata. Maytaq tayta cura, kaypichu kashan? Ari, kaypin kashani, nuqan hamurimushani wahachimuwasqaykiman hina. Ari, nuqa wahachimunqayki ari tayta cura, kaypi Kay Juancito nishuta wawakunata maqapun, mikhunankunata qichupun ima, waqachipun kaykunata. Juancito, imanasunku manan chay Juancitota kaypi munaniñachu, llanqhan qhalikushanipis, k'amikushanipis, imananipis. Manan kasukapunchu, manan munanichu chay Juancitota. Ari ahinapuni ari yachachiq, manapuni nuqatapis kasupuwanchu, ni taytantapis kasupunchu, pasaqtapunin llakichipuwanku, mana imanaytapis atiykuchu, pasaqtapuni llakikapuykupis, umaykutapis wasaripuwankuñan, nishutapunin chay Juancito, imanaykullasaqtaq kunanri, may llipin runakunaman tapuni manuchaykakapunipis, manañan ni manan uywaytapis atipuykuchu, imanaykusaqpas runakunapis llaqtamantapas k'amipuwankupis chhaqay hinata nikapuwanku imaywanata Juancitomanta. Hinatas chay runakuna, chay yachachiq taytakuraqa yachachiqwan parlaykushan nishu llakisqallaña, ayhadun mana nishuta mikhupuq hina, hatunña kapushan, astawan wiñaykushan chay irqiqa hina, astawan llañas mas ashkhata mikhuyta munapun hina, taytanman rishan taytakuraqa, chay taytanwan parlarimunanpaq, imaraykuchus chay irqiqa nishuta mikhuyta qallaripun, astawan masta wiñapun, masta mikhupun. Ay, kunanri llakisqacha riki purillasaqtaq, nanankunawan parlaykamusaq, taytankunawan parlaykamusaq, imaniwanqachari, manaña kay irqita munapuniñachu. Compadre, maypin kashanki? Kaypi kashani, compadre, taytakura. Imanasun kay Juancitunchiswan nishuta llakita nishuta llakiwan q'apachipanchis. Taytakura, nuqa yuyaykusharqani kay Juancito chaqay yunka urayman llant'a q'apiq phawananpaq, hina chaypi hatun leonsis kan, hina chay animalkunata imas mikhupun, hina chay Juancitota apaykuchisun, hina chaqay mikhuchikunmanpas imananmanpas chaqay Juancitoqa manan runachu, imacha chaqayqa nishu ashkha mikhu mana imapas saqsanchu. Ari compadre, entonces apachipusunman chay yunka urayman, ichapis salqa uywakuna mukhurqanpunpaschari, hina manaña llakichiwasunmanñachu, nitaq umanchistapis wasariwasunmanchu. Ari, chikaqa paqarin tutamanta kachaykusaq, taytakura llant'ata apamachun nispa kachasaq. Ari, compadre. Ahinatas chay runakunaqa taytakurawan chay wawaq tatanwanqa parlanayukusqaku Juancito yunka urayman kachapunankupaq, chaypi salqa uywapis imapis mikhunpunman nisqa, nishu llakisqallañas chay taytanqa kapukajasqa, imaraykuchus llapa llaqta manaña munapuqchu kasqa manuytapis, manañas wasinpis wasinñachu, manaña mikhunanpis kapuqtin, mana uywayta atipuqtin payqa nin yunka urayman Juancitota tutamantaña kachapushan. Juancito, rikch'ari rato phaway llant'aman, chaqay yunka urayta, chaypi ashkha llant'akuna kashan, hina chaykunata ratulla aparqamunki. Ya tatay, hinacha pasasaq, hina ashkhata k'armuta churawanki ya, hina wañuymanta wañuyman. Ari, Juancito, ashkhata k'armuta churasayki, chaqay tawa asnupi q'apiykuchisayki. Phaway, phaway ratulla. Ya, hinaspa ripusaq. Phaway, phaway. Ahinata chay Juancito nisqa waynachaqa kusirikuspa, saltarispa, yunka urayta takirikuspa ima rishan caballopi, asnun qatiykusqa, payqa kusisqa waynaqa tiraykushan. Ay, yasta chayaykamusaqña, llant'ata ashkhatachá apamusaq. Imacha vidayqa, mayu mayuntas purishani, challwas chayay, urqupipas wayrapipas, challwas chayay, challwas chayay. Yasta chayaykamuniña, hinaspa mikhusaqña, k'armuytapis yasta yaraqaykuwanña, hinaspa asnuyta mikhuq pasachun, chishk chishk. Mikhuspa rapuychis, nuqa mikhushasaq kaypi. Hinata mikhushaqtinsi Juancitoqa pas sinchi yarqaysapa kaspa payqa mikhunantaraqsi mikhuykushan chaypi. Chaykamas leonpis tigrepis asnukunataqa q'alatañas mikhurarqapushan. Juancitoqa mikhuyninta tukurqun hinas wichayta urayta qhawarin hina mashkhan asnunqa manas imapas kapusqachu. Tullunkunallas asnunpaq chaypi kapushasqa. Hinas phiñasqa Juancituqa hatun k'aspi hap'iykuspa puriykushan chaypi leonkunata qatinahaykushan. Ajá, qankuna mikhusqaykis asnuyta, no? Kunan yachanki imapaqchá qan mikhunki asnuyta. Ima niwanchikqachá taytayqa hinachá kay leonkunaman apachisaq kay llant'akunata. Imapaqtaq mikhun? Ajá, wapu kasqanki, no? Imanasaqchá, hinapunichá pasasaq. Ahinatas chay Juancituqa leonkunata tapuykuspa sapankaman llant'ata cargaraykushan. Hinas llaqtanta kutipun. Hinas chayta qhawarispa llapa runa mancharikapun leonkuna chayta haykuykushan hinas Juancituqa tatanta waqakun. Tatay, tatay, maypi kashanki? Pin chay kashan? Juancito charqun. Ima wirataq kayri? Manachu leonkunapas kayta mikhun imataqri? Imanaykusaqtaq kunanri? Hay waway, charqumusayki Rikushankichu? Chay leonkuna asnuykuta mikhurqapusqa. Ajá. Ima wirataq kayri? Imapaqtaq kay iskay leonkunatari apamunki, kay saqrakunatari? Nuqanchiktachariki mikhurqupasun. Imallapitaq kunan tarikuni? Manachu yuyayniyuq kanki imataqri? Ima saqra wawataq kayri? Kay leonkunata aparqumun. Imanaykusaqllataq kunanri? Ay, ima llakikupitaq tarikuni? Imanaykusaqllamin. Phaway, mana chay leonkunata munaychu. Apapuy. Maymantachus aparqumunan anchayman aparqupuy. Witachkaqariki mikhurqupasun. Ahinatas chay runapas mancharisqaraq llapa llaqta, llapa runapas taytakunaman phawarinpas llakirisqa chay willakuq imaraykuchus chay Juancitutaqa mana leonpas tigrepas imapas mikhumusqachu. Imanaykusaqtaq kunanri? Kumpari phatachiki phawasaq. Kumpari, taytakura, hamurishani. Kay llakiwan hamushani, uyariway. Kumpari, imataq kunanri pasarqun? Maytaq Juancito? Mana chayampun. Kuytallan chayarqumun ari, nuqa manam chayamushaqani, tatitumantaraq mañakushaqani. Chayarqumusqa iskay leonta aparqumusqa. Kuytanchariki kunan chay leonkunaqa mikhurqupasun riki. Ima wirallataq kayri? Ima nishanki iskay leonta? Imananchu kanpas chay irqitaqa kanpas? Kunanri imanasuntaqri mukhurqapunqa llipin runatachariki. Llaqta runapas ima niwanchischari. Paqarin tutamantas kuytan kutirquchipuniña kay Juancituta chay leon qatiytananpaq. Paqarinpaq nuqa yuyaykushani kay chaqay torre anchaymanta runata walirukusun chaymanta tanqay chay runa tanqayta apunkuman hina chaypi wañunmanpaschari altuma chaqay torreqa hina qimputa llut'ananpaq nispalla kachanqumuyman. Allinchu chay kanman manachu? Allin kashan chay kumpari. Ichapis chaypi wañuñinta taripanmanpaschari. Hinaqa paqarin tutamantaña kachamunki Juancituta yanapaqta. Nuqaña runakunata ima walimushasaq. Ya taytakura, nuqaña kachamusaq paqarin tutamanta Juancitutaqa. Hinatas taytakurawan chay Khiska uñaq taytanwanqa rimanayuq kasqaku. Chay Juancituta iñina wasi altumanta tanqayarqamunanpaq valikuq kasqaku runakunata. Tutamantaña kaqtin Juancituq tatanqa rikch'achishan tutamantaña. Juancito, rikch'ari. Phaway naqta taytakura padrinuyki chaqay torreta qimpunta llut'achimushan t'uruwan munayta mana chiriwaykunanpaq ima. Hinchayta llut'aysimuy phaway qarqumuy chaytapas luqsirqumuy ari. Puñuyña puñukushanki. Phaway rato. Yakunitan pasasaq taytay. Imatachá ruwashanku. Pasasaqchuna. Ya tatay, ichaqa ripusaqña iñina wasiman imatachá ruwashanku chay runakunaqa. Uyariwaychis, maypi kashanki? Hamushani nuqa. Manachu pipis kan kaypi? Pitaq chay tukakumun? Chaqay Juancito hamushanña, chay turay chaqay Juancito hamushanña kayta kunan uyariway ari. Chaqayta kunan luqsirquchisun chaqay pataman hinaspa chay patamanta tanqaytamusun. Uyariwaychis, manachu chaypi kashanki? Juancito qani. Way, luqsimuy waway kayman hamuy yanapaykuwaychis. Ya, ichaqa luqsimusaq. Imata ruwashanki? Imanaqtin mana rato uyarimuwankischu? Kayta llut'akusharayku ari. A ver. Ari waway, qanqa haqay alto kaqta llut'amunki, haqay paskhakaramushan campana kashan anchayta rikushankichu? Qanqa wayna Ari. Anchayta ruwamunki kay Fernandopiwan ruwamunki chayta. Noqayku machuni kayku mana atiykuman chay altota wichayta. Qanqa chayta rato llut'akiparamunki. Noqaña lluqsisaq, a ver qhawaykamusaq imatacha ruwashanku. Yaw, Fernando. Tanqayarqamunki chaymanta pay campana kashan anchay ventana kashan anchay lawmankuna qanqa namunki. Anchay lawta ruway nispa ninki hina paqmanta tanqaykamunki. Ya noqaña tanqaytasaq. Ya, noqaña tanqaytasaq. Pum. Yaw, imanaqtin tanqayamushawanki? Ahinata chay Juancitoqa chay runatapas tanqayarqanpas kasqa torremanta hina sipirqapas. Chayta uyarispa, chayta rikuspa, yachaspa tatanqa astawan llakisqallaña mana imata ruwayta atispas. Payqa yachamuq kasqa wak llaqtapi kukuchi kasqanmanta anchayta chay willakuq tayta kuraman rin. Ay, ima wirallataq kayri. Manapunin kaywan atiymanchu. Tayta kura, kumpadri, hamuyushani. Kumpadri, iman kunan kapun? Huk llakikuychu kapullanta? Wak llaki, manapuni chay wawayta sipiyta atisunchu. Manapunin chaypipas wañunchu. Huk runatan tanqayta tapusin chaypis wañun chaypis kawsayninmanta qullqi paganayraq. Imanasaqmi kunan? Kunan imanaykusuntaq? Nata yuyaykusharqani, kumpadri, chaqay huk llaqtapis ari huk kukuchi kapun, hina chay kukuchis ari llaqtantinta mikhuspa tukuripushan. Hina chayman chaqay Juancitota kachasunman. Qanña imaniwapas hina chayman paqarin tutamanta kachasun hina asnun q'ipillata mikhunata karaykusun hina chay kukuchi mikhunpunmanpas riki. Ari chay kukuchiqa mukhupunmancha, mana pitapis llipin runata mukhupun ninkutaq, chaypipuni parlarishanku hinata runa hina mukhupunman paytaqa. Ichapis manaña umanchistapis nanachiwasunmanchu. Ichaqa Dios tayta hanaq pachapi pampachiykuwasunmancha ima mana ruwasqanchismantapas. Ari. Chayman kachayparisun. Ichapis qillqanata apachisaq hina chayta apapuwanqa. Hina anchayraykulla pusanparis. Ya, chaychikaqa nata paqarin tutamanta kay wasiykiman kachamusaq Juancitota hinan qaña imaninkipas. Ari noqaña kharmunkunata ima apaykuchisaq. Ahinatas chay runakunaqa parlanayuq rimanayuq kasqaku Juancitota chay millay ñuñuwa llaqtaman kachananpaq chaypis chaypiqa huk tayta kuras kukuchiman tukuspa llapa llaqtallataña q'ala llaqtallantintallas mikhuyapaq kasqa anchaymansi apachipushanku. Tutamantañas tatanqa rikch'achin Juancitotaqa chay llaqtaman ripunanpaq. Juancito, rikch'ari. Phaway, padriniykipaqta, tayta kuraqta. Phawallay, ratolla phaway, kamachina kasunki anchayman. Ya tata, ichaqa risaqña, yarqaykushawan. Padrinutaycha mikhunata quwanqa. Ay, pasasaqcha. Pasay, rato. Padrino, maypi kashanki? Noqa kani Juancito, chayaykamushayki. Kaypi kashani, waway, kaypi kashani. Kay kunan purinki chaqay ñuñuwa llaqtata, anchaypitaq kay qillqata apanki, kaypi q'ipichayki llipin kharmuykita, samaykunki chaypi mukhuykunki. Waway ya purishaña. Ya ichaqa pasasaqña. Ahinatas chay Juancitoqa asnupi cargaykusqa, caballopi sillaykusqa payqa kusisqallapuni chayarqaqa mikhunanta qhawarin ashkhata hina rishan chay ñuñuwa llaqtaman. Chaypis kushkan tutayarqapushanña kayarqaqa imaraykuchus mikhuypiraq payqa kasharqan hinas tutayaykachikapushanña hinas tupan chay chawpi ñayanpi awichuwan. Yari, niña chay de veras maypinas kutanki. Yasta chayaykamusha. Yasta haqañaman. Pintaq parlashawan. Ay, runachuna. Imanamun, Imata munashanki, awichu? Mayta rishanki wayna? Haqay Nuñoa llaqtata purishani, kay qillqanata apashani, taytakura apachimushawan kay qillqanata, chayta apashani. Amarichu wayna, chay urapiqa manan Kuchinkan nisqata manachu yachanki, manan chay lawaman runa riq kutinpunñachu, q'alallatapuni chay urapiqa mikhupun chay kukuchninkuta. Ima kukuchi? Ima kanman? Mana nuqa manchakunichu kukuchita, hayt'aspalla nuqa kukuchita hayt'ayparisaq, hina wañunqa. Ima kukuchi? Mana manchakunichu nuqaqa. Haku? Mana wayna nuqaqa riymanchu, machuña kani, nuqataq uqtachu mikhuta hap'irquwanmanpas. Ashwanpas wayna, kaypi khayna tutañamá qurpachaykusqayki, maymantataq hamushankipas, manachu yarqayniyuq kanki, mikhunay haqaypi kashan. Yaña, yarqaykushawan, ichaqa haku mikhuq, chaypichá pararisun. Mana rishaymanchu, kunanllapuni risaq, hakuyá mikhuq. Ya haku, haku. Kaylla kashan, kay kashan, kayqa ch'uñu lawalla, ichaqa nuqaqa mikhukuni, machu runakunaqa chayllata kaypi mikhukuyku. Mana, nuqa imallatapas mikhukuniñamá. A ver, ¿cómo hay? Manachu huch'uyllatawan yapaykariwankiman? Yarqasqa kakushani. Chayllapuniñan mikhunay, ashkhatamá quyki llipin mankata tukurapunki qanña, nuqaqa huch'uyllata mikhuykuni. Manayá saksamunichu, siguilla yarqaykushawan, ichaqa chaqaypi kakushan mikhunay, chaytacha mikhusunchis. A ver, mikhuykuy kay awichu, kay t'antalla, ch'uñu papa aycha kanka, chayllata apamushani, mikhuy tatay, qampiwan ripusun llaqtata. Yusulpay, allinmá waway kasqanki, ashwanpas kaynataña tutayarqushan, masqpas killapas ukhurqamushanñamá, amañachu rinkichu, karupacharaqmi kashan, qurpachaykusayki nuqa. Mana, pasallasunpuni, mana manchakuychu, nuqa kaypi kashani, nuqa mana imapis pasasunkichu. Hakuyá nuqa kawallupi kan kay asnupi rinki mana sayk'ukunaykipaq. Haku, haku. Hinapas haku wasa nanayniypaq chay llaqtallapi wiñan hampi, chayraykulla compañerusqayki, ichaqa nuqapas tapuni manchakuni. Haku, haku, haku. Haku, haku, haku. Shk, shk. Ahinatas chay runakunaqa, chay Juancito waynaqa awichuwan chinkayusqaku chay llaqtata. Hinas chaykushankuñapas tutaña astawan ñiskapun. Hinas chay Juancitoqa iñina wasiman chimpaykushan. Taytakura, maypi kashanki? Taytakura, kay qillqanata apamushayki. Mana pipas uyariwanchu, manachuna kaypi kashanchu taytakura, imanasaqchá. Hinatas chay waynaqa Juancito nisqa waynaqa iñina wasita takaykushan, payqa kallpanpas nishuta mikhun hinaqa pasaqraqsiya kashan. Hinas mana pipas uyariqtin hayt'aspas punkuta chay Juancito waynaqa apaykun, hinas taytakuraman unqurqapunchu kanpas nispas phawaykushan, hina haykuykushan, tutañas kaykapushan, chay awichuqa qhipallanmanta chay chimpalawallamanta qhawaykamushan. Manamá kaypi kanchu taytakura. Ay, kunantaq imanasaq, piman sakisaq kay qillqanata. Ay, yasta tutaña kashan, millaytamá kay tutayasqa kay llaqtapi. Ay, chiripas yasta chiriykushawanña, yarqaypas yasta yarqaykushawanña. Haqay tindatacha pasasaq, imallatapis mikhumusaq. Hinas ahinatas chay Juancito nisqaqa chay ukhupiña taytakurata mashkhaykushaqtin, hina tutamanña kaykushaqtin, kukuchiqa waw nispas yupayukuspa chimpaykamushan yana chuqurutintin yanakama. Chay Juancitoqa mana mancharikuspa pasaqta maqanakuyta qallarin chay kukuchiwan. Pachapaqarmanña karqushaqtin chay Juancituqa uqtas atipan maqanakun hayt'an saqman kukuchitaqapas nuqatachus qanqa atiwankiman nispa chay Juancituqa kallpasapa kashaqtin maqan hayt'an uqta hayt'aspas chay crucifijo k'uchiman chaypis umanta kukuchiqtaqa takarqapun hinas chaypi wañupun chay kukuchiqa hinaraqsi hinas pachaqa paqarqampun chay llaqtapiqa munaytas q'ala q'alaraq intipis lluqsirqamun chay unchayqa imaraykuchus chay kukuchiqa tayta kura kaq kajasqa chaypis pakaq kasqa chay tayta kuraqa qullqikunata imaymana quri qullqikunata chayraykus chaypi payqa mana tatituqa chaskimuqchu kajasqa almanpis pasaqtaraqsi pinaykuq kasqa hina chay unchaymantas chay Juancituqa chaykunata urqupuq kasqa chay quri qullqikunata hinas chay runaqa hanaq pachaman ripuq kasqa hina chay Juancituqa taytanman apaq kasqa qullqita hina llapa llaqtaman manu kasqantapis qupuq kajasqa. Hinas kay willakuyqa yachachiwanchis ama nishu ch'ipu kay allin kawsayniyuq kashaspaqa runa masinchiswan qurinakuspa munayta puririnanchis ichaqa manas kay pachapi ima hampikuna ima qaqakuna chaykunatapis llamipayayta imaraykuchus chay runakunaqa sapa kutillapuni chay khishkaman hisp'aykuq kanku chayrayku chay runaqa chayta tatitu castigaq kajasqa pay chayta yachananpaq Juancituwan allinta waqchaykapun hina. Chayllan kay willakuy.